Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Anglong pen Hojai District adui Hoilong aron repin pen don 20 semi atum Karbi Anglong alongle kecharaiji kebor-i-pon adim along Karbi Lo Charli Asong lapen ke Japha Karbi Anglong District Committee atum kahumri dam. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Village Committee kesengpon. Karbi Khurpho Ronghang Havar Amei atum pen Krungchingsai Amei kangnipon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong pen Hojai adui Hoi Howraghat constituency keparlopon Hidi Bonglong along Joysing Enghi arong along kedamtang ningkan 20 aphrang pensi sai chetiki amen pen Miya lapen ke longle ahemphu atum pen semi lo kachetokpon mate lease pen chetokpondetlo. Longle a-lease kechetok aningkan chokdet aphi semi puthot kechetok thubom ajok pensi labangso havar along abangke Miya atum semi nangbatbomtanglo lapen Miya atum semi labangso longle kecharaidetji aphan semi bor-iponlo. Miya atum labangso longle kacharaidetji aphan kabor-i pu Hidi Bonglong arat atum chinidetsi kephere su kedo ajoine pen Karbi Lo Charli Asong atum aphan birta pisi Karbi Lo Charli Asong atum pen semi labangso birta longsi kedamtang Arni niphai 22 arni an abangke adim aklong an humri damsi don 20 suse Miya atum aphan semi irui angbong pen ahem kachipri-etji aphan Karbi Lo Charli Asong atum pen arni hok pensi pachiniponlo. Sela marju pa men oi de. Nanglitum dak inut vet kali bhai ni le bang thom le bang te le penang almoni do. Kedamtang Arni niphai 27 arni an abangke Karbi Lo Charli Asong atum pen kehokpon arni an nangchok pensi Karbi Lo Charli Asong lapen ke Japha Karbi Anglong District Committee atum pen Hidi Bonglong an kehumri asai dengponlo lapen ke edon donni Miya atum pen ke amethang amatsi labangso ahem kachipri asai semi klemponbomlo. Oh, yes, oh, wow. Laso longle ahemphu aphan semi Karbi Lo Charli Asong atum pen mo non aphi ke kebi kacheso atum aphan ke lapuson longle lease kipipedetji aphan semi than pariponlo. Lapen ke longle ahemphu aphan semi mo non aphi ke lapuson kebi kacheso atum aphan longle lease pen piponpelo pusi lamchak semi chipiponthulo. Alongle nangli khi nangli dap tahai. Seta ladak adai ke kadokave si adai do. Pini penap jongsi komane alongle dak nang-seize-det pulo tangte klem thekthe ma lahai organization atum ta, lahai atum ta thekthe ma pusi netum along alam alangli. Non ladak kevang ke penang an cherap chitu pensi vang. Dak KSA do, media do, kaprek kaprek asong atum do. Ladak ke methang akam avedet atum angse kali ko, Terang sangho. Sob ta akam do atum angse. Seta dak ke nelitum arnisi vanglo, ahem nangchikimthiplo, ahem. Lake pini penap ahem kali ko lake yo, nangli theklong ko kekim ahut ta, nangli pudun nangji ko. Hem abang nanglitum nangchiklimdet non. Nanglitum aphan ke la kheti klem si nangpichot apot, kheti abang klem o hem nangkimdet non. Nangli kecheng si pudun nangji ko. Non abang ahem thir-et aphi, ari kang thir-et aphi, non ho narikol bhari bhari. Laso pen aphi si bang dam nangji puke bang da ning dukji. Non aphi ke, lake kechokche methang monit lo, nangli lo chokche ke. Bak kaprek kaprek atum aphan jong namara nanglo. Bang aphan jong namara nangne. Bang atangka do, la nangji pute non ma lakh isi nangji, neli longle pipo pute ba lakh isi nangliphan nangpidetpo. Kechokche ke lake, kaprek kaprek jong ra nanglo, nangli si chokchelo. Ilongdet kali ko nangli men ke, longthom longphli bak do. Hala signature along anta nangli men si do mati ko ho. Longle longthom ta neliphan si ketoilo. Akesar atum neliphan. Are akesar atum nangketoi sita lo tiko. A responsible ke lake akesar atum le nangtoipo aphi setame. Nangli abang si matha nangpo. Bang lakh pho, lakh kethom ke osang lake. Non latum aphan bai ladak padun nangji ro laso alam thak alangle chedon dun ma dunde. Chedon lake neke. Hala komane pamo longki tangho bang lake chevoipo ready lo. Non nangliphan laso alam si pu sar ke nangkarju. Nangli chiri laso alam matha ma mathathe ma pu bang. Batai si ke nangli pi-un-edet tahai. La-an abang kedo abang ke. Seta pamo het pen ilong ta, ilong ta, ilong ta penang an nangli men si keklang si. Lasi koson ma laso la abang ke tum buja buji dokok pulo abang ke tum chingvaipo. Member ke tuk tuk emati ko. Ai ko. Apo bang kali lang ti nung terang. अंदर। साला क्या गान मारा था जहाँ पे? मारो। Sukti sa. Toka loise, toka loise. চুক্তি হিচাপত পইচা লৈছে। তে চুক্তি ক'লে যদি এইটো কাম কৰিলে এইটোতো নাপাবতো। চুক্তি কিমান বছৰ উল্লেখ কৰিছে তাত? ইয়াত বছৰ লিখিছে যে। সেইটো ঠিক আছে, কিমান এইটো বছৰ পইচা লোৱা চুক্তিটো দিছে। আৰু এইটোতো 12 পৰা এইটো ইয়াতো লিখা মতে এইটো চব একজন মালিক নেকি? যিমান আছে এইটো? নাই, নাই। 13তো এইটো ঝামেলা শেষটো। বাদে টোটেল কৰি আমাৰ একটা কাগজ বনাই দিব। বাদে সেও করতে পারছে না, আমিও করতে নাই, নাই, এইটো কাৰ কাৰ? চব খৰচিঙৰ নেকি? চুক্তিটো এইটো শেষ হ'ল আৰু। চুক্তি। পইচা দি দিলে আমি উঠি যাম। পইচা সিহঁতে লৈছে, সেইটো কাৰণে আমি মাটিত বহি আছো। এইটো একো নহয়। ৰংলঙৰ মানুহে এনেকা অত্যাচাৰ কৰিছে, কি ক'ম, যে সিহঁতে এটা মানুহ অহা নাই। আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰা আমাৰ বিলাক ছাৰ বিলাক আহিছে, আহি কিনি কৈছে গোটেইখিনি মানে ঋণ মুক্তি নিচিনা হ'ব লাগে, ঘৰ চৰ ভাঙিব লাগে। এইটো কাৰণে আমালোকে আপত্তি কৰিছো। আজি কাৰণে আমাৰ ঘৰটো থাকিব দিয়ক, কালিৰ পৰা আমি ঘৰটো ভাঙিম। আৰু ইয়াত কি কি খেতি কৰিছিলে? খেতি কৰিছে, ভেন্দি খেতি আছে, জলকীয়া খেতি আছে। কেইদিন আগতে আমাৰ বহুত জলকীয়া লোকচান কৰি গৈছে। আৰু মাটিটো কেনেকে লৈছে? লিজত লৈছে নে কি? লিজত লোৱা নাই, সিহঁতে বন্ধক হিচাপত লৈছে, আই বন্ধক লৈছে। বন্ধক কিমান দিছিলে? কিমান দিছে এতিয়া লাখ টকাও আছে। কিমান চনত লৈছে বন্ধকটো? কাগজ চালে গম পাম। কাগজ চালেতো গম পাম। কাগজ দেখা এইটো মালিকো আহি Karbi Anglong pen Hojai District adui hoi Hidi Bonglong along kahupidam ahut Karbi Lo Charli Asong Central Committee akonchunbang Ajoy Rongchinghon, Bidya Sing Engleng, Sona Sing Rongpi, Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee lapen ke Karbi Lo Charli Asong Bogla District Committee atum sitame cherap chetudun. Nangkok athe ke lalo je nelitum kedamtang arui sitame, Monday arni sitame itum vang. Lasonthotsi nelitum ladak theklonglo je lapu Karbi Anglong alongle along abangke je ladak komat la, pini langpong kachi itum, mate angmum kiding akhei atumsi lapu itum alongri along abangke, alanglitum abangke nangcherai thiplo. Lapusonsi nelitum theklonglo, halaso theklong pen je ladak nelitum don kep sose amuluk mate adon chikimlo, halaso nelitum theklong pen pukanglo je nangtum irui apor an nangpipo, irui apor angbong pen nangtum chipri nangpo, dam nangpo pusi halaso nelitum pulo. Lason thakthaksi pini Bhomkuru arni abang itum vanglo je lapuson pini vanglong abang nelitum theklonglo, alanglitum sitame penang an amethang atum nelitum kipu ateng pen tame alangtum kachekroi ason ta theklonglo je, hala ajak atum abangke hem chipri bom lapuson ta theklonglo. Lasi alanglitum abang non abangke pilo ladak abangke dodelo pusi alangtum pulo. Lasi nelitum ahin pen tame je ladak pini kevang abangke itum ingsamjin pensi labangso alam abangke chekroi ponlo je alanglitum sitame dodelo pu pen nelitum sitame ning ingsamlo. Lapen nelitum sitame je labangso along abang chot pule nelitum kevangji kali je Karbi Anglong atok ano along pusitame je kaprek kaprek akhei atum itum alongri along nangkeham nangkedothip nangcherai thip aphan kebor-i atum dopik. Lapusonsi nelitum kaprek kaprek alongri along pusitame nelitum longle aphan ke nelitum kaike tame kachesong abangke padoponji, longle aphan ajoine nelitum along along pusitame kedam nangji adim pusitame nelitum damponji. Lason thakthaksi komantu neta nelitum je methang Karbi akhei ajoine je longle phelang ajoine ke nelitum komantu neta tangka pen ke chepalarle lake nelitum thekdaklo je Karbi Anglong arat aphansi nelitum pachinidaklo, nelitum kaike pusitame Karbi akhei apharmansi keklemji. Lasi nelitum pukanglo je ladak pusitame alanglitum abang pini pen abang an tumi tumi dik pen chipri bomlo je alanglitum non nini nithom an pulo tangte alang dak echet ahem ta avepinlo pusi alangtum nelitum ahin abang lamchak piponlo. Labangso along methang Karbi atum kopine kacherapdun ma labangso adim nangpadolong pop ke? Ahoklo, alam abangke pupe tame pu nangkokpo, jasemet pet kechokche ke lake ilitum Karbi akhei si kechokchelo. Je ilitum chipulo pulo tangte methang aphansi cherokok nang nanglo. Sitame itum abangke pu nangkokpo je ladak alongle abangke lake dak Karbi arong do, tebok het Hidi Bonglong along arong pu do. Je alanglitum Hidi Bonglong arong asor atum abangsi ladak abangke alanglitum aphan abangke kepadolong lapusonsi klempon bom vangbomlo. Ha komantu ne ningkan 20, ningkan 50, 40 aphrang pensi alanglitum abangke dokoklo. Je alanglitum abangke tangka pen abangsi lapuson bondhok pu haihui punon, ba paikas punon, lease pensi alanglitum abangke pibomlo. Ta pini arni an abangke ladak abangke kheti kecheklem chot kali, alanglitum ke cherai thiplo, dothip hangjanglo. Je aphrang ke nelitum aphan abang tame laso alam arjulongsi dak Hidi Bonglong asor tame nelitum aphan birta nangpilo je alanglitum abangke un-edet asonsi non abang theklonglo. Je alanglitum abang charphlu un-edet asonsi theklonglo. Laso ajoksi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum chingrum, pherangke atum pen chingrumsi pini abangke ansi pen vanglo, pini abangke laso adim along vang pen abangke nelitum abangke laso longle along abangke chesong thiplo, non abangke kechun si angthek si dolo. Lapen nelitum abangke la chot kalilo, mo pen lapulo, Karbi Anglong arong atok ano Karbi akhei atum sitame komantu neta itum bang akhei aphan abangke longle phelang abangke pek nangnelo. La-anchot ta kali, kopine bondhok tangho ba lease pu tangho kejor pu batelo, lahaihui tame pinangnelo pusi pini jasemet pen pherangke athengno pen abangke choningriponlo. Karbi Lo Charli Asong atum pen Hidi Bonglong ahavar an kahumri dam thek apot Hidi Bonglong arat atum pen Karbi Lo Charli Asong atum aphan kachoro pajirpon. Lasi kedamtang nelitum aphanta la longle phelang alam pen nelitum aphanta criminal case nangkipilo. Laso along le nelitum patta dolor sitame nelitum non puta nelitum dak sai nangchituki thekthedetlo. Si pini ketheklong ateng te 68,000 an pensi laso alongle kipi pu ta alongle ke nelitum si nam-ikdetlo. Lasi hala alongle barima atum abangsi laso alongle ke kechupi. Lasi mat nelitum non puta klem thekthedetlo. Lapen lapu parai ilitum anglong along ke keche atum nangpakinthip abangke neli ning dokdepin. Tangte abang pen choroji alanglitum khei amoi arbung chadi, lasi alanglitum keklem pon dak nelitum keklem un-e akam an sitame asai an tame alangtum ahin, alanglitum ahin pen nangkeklempi apot neli kaiketa ning samverji. Neli kedo dak Hidi Bonglong hi arong, Joysing Gaonbura arong. Mane dak bang ke tolong ilo he. Kesar atum bang korte bang throksi do. Bang tu pen kesar atum pilo, ma pusi dudon umi atum ta he. Bang ke rong tu vanglo, lason son sina ya nang pu bang ta khoilo po Hemphu atum ta buja buji dolo mati di. Lasi aso ateng te bang ta khoilo po business alo. Atanga ke along jung bang ke hala kesar atum bang ke isi dolil do tok do. Ben dolil bang ke. Aphi bang ke la 1000 2000 la do de po pe ude. La cholo. Halabangso alo along kachetok aron koson son lo nangtum bang? Pada ke bondok, khoi bondok system. Ningkan ko-an angbong si bondok kachetok-iklo? Bondok di khoi bondok le. Dak ke than bo mati. Lason system si kipilo. Tangte non lease kipi do thukok pute kopisi nangli pu chipuji? Oh, la, ilitum cholo case itum do mati di. Case etha suru to ling mati. So kam bang ke. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen West Karbi Anglong along ahavar tin along pen survey committee keseng pon-etji pu kabor-i pon ateng pensi kedamtang arni niphai 26 arni sitame Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency kepar pon Sangsukhi arong along West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Village Committee keseng amei paman pon. Langso amei along chetongdun atum pen chedon sar pen Sangsukhi Village Committee ameiphu anghoi aphan Rongbong Rongpi lapen konchunbang anghoi aphan Jontu Rongpi atum aphansi ingvai ponlo. Labangso amei along aluhi aman pen West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manav Kramsa, konchunbang Ajoy Teron, Sarkari Gaonbura, Rong Asar lapen ke kaprek prek man pen kedun ra chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Committee pen Labour Union atum vanglo, lasi dak itum Sangsukhi arong atum aphan nangthan nangparelo, Labour Union seng nangji pu alam aputhak si itum aphan nangthanlo, lasi itum nelitum ladak Sangsukhi arong pen ta chedondunlo, Labour Union kesengji a-meeting si itum dak chingvai pon. Bangso a-meeting along kachetongdun pen an arleng do, itum dak rong isi dolo, gaonbura ta dolo dak, itum Sangsukhi arong, Timung arong, arong asar dolo, dak nangchetongdunlo, lapen president abangke Rongbong Rongpi. Pare secretary abangke lapu gaonbura malo. Kedamtang arni niphai 26 arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Hongkram arong along kedo Nijang Karbi Anglong Karbi Kurpho Ronghang ahavar amei atum pen Krungsang amei ingni pon. Pirthe ilitum along ke adam asar pen chingnok karkli katheju lapen ke rong kopine lam lun tumu punon haladak ke chingvai me chethan meji ma pusi neli mathadak. Lasi lake rong ariso basa ahemtun lo, lake rong abasa mate rong asarthe ahemtun lo pu abang jongvetve pen. Jongsi rong isi akenangsot kopine alam do pulote haladak hemtun lo chingvai na pu labangso ateng hedi. Lasi labangso kachelon ma pu neli pen mathadam abangke. Atheke jongsi lapu le phrak bom. Karbi Kurpho Ronghang ahavar amei atum lapu-an susi pangtang pon thuji aphan sitame chethan chemum pon. Lapen ke Karbi Kurpho Ronghang ahavar amei atum pen sitame boha kedo nangji, lasi chekso anglong along pensi hemtum kekim kerang ponji aphan sitame lamrai cheparai pon. Lapen ke labangso hemtum kekim kerang ponji aphan sitame Rupsing Timung pensi longle pek pon pusi pachini pon. Lapen Rongkhang ahavar amei atum pen jakong chepherang verji aphan sitame members lapen kadokave Rongkhang Karbi Kurpho chinghon arat atum pen sitame achiklo jonvang along pen sitame sika pharo pho kechirung verji aphan sitame labangso amei along sitame lamrai deng pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Havar amei pangdak, havar amei pulote netum ko-an dak Nijang Longri ke constituency ke nine constituency do. Nine constituency angbong pen itum non Rongkhang havar amei si kangni. Laso kangni along itum mane non hemtun apathirji, dak havar amei pathirji. Lasi, laso havar amei hemtun bipol pathir nangkok ke number one alam. Number one alam mane lalo je non pirthe pini arni ke materialistic piklo. Je anuttin ta run after the money. Dei? Anuttin ta amethang kecholong aphansi dambom. Seta laso ateng jongsi, laso trend abang jongsi dambom pulote itum Karbi akhei atum ke kevirlo. Je itum dak ajutang avelo, dak the belief system avelo, the culture avelo. Dei? Lapen itum a-dialect asonta dam-etpo. Lasi laso ahormu abang itum, bang 1952 ahut pensi itum aphan Sixth Schedule pu nangkipi dokoklo. Sixth Schedule nangkipi pen jongsi itum laso Sixth Schedule, jongsi laso spirit jongsi itum apareng nanglang pulote itum a-belief systems, our culture, our dialects, our dress code, laso ahormu abang itum apareng pamening. Lasi netum thanthali pen chenglok, netum aron do thanthali pen chenglok, netum pilo pu ta ho, Rongker Rong-o pen chenglok, lapen netum kosonlo, longri longpat, lapen netum barithe bari-e ba sining recho kacharkli, hala ke netum ha ancestor pen, netum ko-an ajuk pen non nangklembom. Lasi constantly netum cheklembomlo. Laso a-flow abang jongsi netum mane alam karju, mane alam karju pen jongsi netum methang akhei, being a Karbi pusita nangtum aron bari atum, aron bari atum nangtum keklem kedam langnong pu nangkipu abang pulote, that particular person athepi alam abang ke panlo don atum. Dak aning choi nang alam ave thangta ave. Seta netum abang keklem ponji pu abang ke la Karbi kurpho ke ako pen adolo seta Karbi kurpho amei. Asitin ta amei doreplo seta netum abang ke non aron barim pulote visualize ledetlo. Doreplo pulote achar pensi theklongpo, kedam pensi theklongpo, that's our identity. Si asin sap abang ke dopo. Lapen laso adim along pensi netum ancestor pen pima kacharli, laso ajutang abang ha arnam pharo, arni pharo atum kesikang ajutang abang ke netum continuously netum abang ke upgrade ponbompo, promote ponlongbompo. Si abang ke nelitum pemo mei meeting do-et aphi pen netum chingki chethanlo je non ke havar amei, mane pilo constituency lo ba havar committee ahempi abang ke netum dak Chekso Inglong alongsi kimji pu. Lasi non ke vangji 28 arni abangsi Hemthur langpo. Hemthur kelang je bang akhei atum bang advance so-called netum Hindu pu atum abang ke thaipo pine pe ke erchat bikok titi ba pine abang ke hadak horon pame, taram pamepo, sang musirkep si pipji. Laso sang musirkep pi pensi, nithom aphi pensi chelangdamji, laso sang mema hainoma. Je dak amu chebeng doma, dak amusi kevang doma. Amusi kevang do pine kahainolo te dak ke alongle kahainolo, lasi itum terek nangpo. Lasi itum first abang ke, so arni Hemthur kelang, mesen a-result mesen pulote, lalo par hem kekim abang ke chengpon-ik phitpo. Mesen. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.